Di mano den latak? Parasaan den dalam kulkas. Oh. Di lemari samba ko den malatak. Ka mano pai pitih den deh? Oh, apo patang mah? Pai maambiak sawit Ijon. Pitih den patang di siko den salek nah. Ndak ado ka mano, siapo lah maambiak, ko nyo ambiak lai di tuka ko mah. Iko ndak namuah pa. Ko yo ditanyoan ko mah. Ndak amuah je tu deh, di mano galera ni. Ha, tino mah deh. Piak! Piak! Mangapo kau di sinan? Eh, banyak nan ka diakajoan tangah-tangah ari ko, dah. Kau mangaku ka diri den. Apo jo den ka kareh akun lai? Hah? Harus mangaku kau. Eh? Hei, gaek kau basilili tatangah. Kalau sempat ndak jujur kau ka diri den. Nah tu? Den ndak lah jujur ka kau, lah jaleh di kau. Itu tu bukan pitih sumbarang pitih, itu pitih nan sabana di kau, kareh karajo den di kau mah. Mulai sado jari den ke bakarajo ka 21 bakarajo den di kau mah. Eh, iyo, ado lo pitih icak-icak bagai. Itu kecek den ka kau. Soal pitih ke, jan bagagah-gagah, lah den suruahan pitih den abeh-abeh. Kau cilok aje, pencilok lah gaek, pencilek o kau. Itu manyuan pitih tu elok-elok, manyuan pitih ado lo nampak-nampak je di urang, pajam lah di urang lai. Iyo ndak kau maambiak deh? Hah? Eh, iyo. Sado den basalan. Hah? Iyo ndak kau maambiak? Den sodok jiko ka. Kau cek ndak pandai manyuan pitih, manyuan pitih je. Itu mangko pitih tu diagian ka den. Lai den agian ka kau, buapo den dapek dia, buapo deh? 95.500. Den agian ka kau sapayo adil 500. Buapo pitih nan udah tahuan deh? 95.000. 95.000, ebo je. Hah, pitih deh kau. Payah den mancari jo jari tangan nan ancak, nan cantik jelita ke deh kau, jan salah lai kau lai. Eh, iyo. Urang miliaran ilang pitih tak ado. Nah, di mano kau tahuan? Ndak ado den tahuan doh. Masih lili aja gaek ke. Kau tabiakan di dapur. Sodok iko ke. Kanai lai puapuang dan kau.